Cześć, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Wiecie doskonale, że na co dzień nie zajmuję się takimi tematami. Wolę po prostu usiąść do gry, nagrać dla was serię z dobrej mapy, sprawdzić ciekawy skrypt, czy pokazać wartościową modyfikację. Wszelkie dramy omijam szerokim łukiem. Kiedy twórcy kłócą się między sobą w sieci, ktoś komuś podkrada elementy modów, albo ktoś przejmuje cudzy porzucony projekt, nazywa mapę tak samo, nawet tego nie komentuję. Wyznaję prostą zasadę, że na tym kanale chcę pokazywać to, co w naszym środowisku jest dobre i wartościowe, a nie skupiać się na patologiach. Wiem, że idę pod prąd, bo przecież o patologiach i patologie fajnie się ogląda. Niemniej jednak, w tym konkretnym przypadku robię wyjątek, bo sprawa dotyczy nas wszystkich, a kto wie, może mi się to spodoba i w przyszłości zacznę częściej wyciągać takie patologie na światło dzienne. W ostatnich dniach przez społeczność Farming Simulatora przetoczyła się potężna burza wywołana oficjalnym oświadczeniem Giant Software. Twórcy gry po raz kolejny przypomnieli zasady dotyczące monetyzacji modyfikacji. Mody mają być darmowe, a dostęp do nich nie może być blokowany twardymi paywallami ani celowym dławieniem transferów. Oczywiście deklaracja ta musiała odbić się szerokim echem wśród twórców zawartości, czyli twórców modyfikacji, graczy oraz, jak to najczęściej bywa, zagorzałych dyskutantów na forach i Discordach, powiedzmy, branżowych. Dodatkowo wielu graczy odebrało to jako bezinteresowną krucjatę w obronie darmowych modów. Oczywiście w cudzysłowie. Prawda jest taka, że darmowe mody w dosłownym tego słowa znaczeniu to mit. To jest naprawdę rzadkość, żeby modyfikacja była darmowa. W ekonomii od dawna obowiązuje prosta zasada. Nie ma darmowych obiadów. Za każdy pobrany terabajt danych, za utrzymanie wydajnych serwerów i za setki godzin spędzonych nad modelowaniem przez moderów, ktoś w ostatecznym rozrachunku musi zapłacić. Różnica polega na tym, że Giant stworzył genialny w swojej prostocie system ryczałtowy. Otóż w cenie każdej sprzedanej kopii gry oraz każdego oficjalnego dodatku płacimy drobną kwotę, która finansuje całą infrastrukturę ModHub. To po prostu najwygodniejszy, najbezpieczniejszy i najtańszy abonament na mody na rynku, zaszyty bezpośrednio w cenie podstawowej wersji gry. Dzięki temu rozwiązaniu cała społeczność zyskuje stabilny i bezpłatny w bezpośrednim odbiorze dostęp do bogatej bazy modyfikacji. Dlaczego Giant zdecydował się uderzyć pięścią w stół akurat teraz, skoro ich wytyczne dotyczące tego, czy można zarabiać na modyfikacjach, czy też nie, wiszą w sieci niezmiennie od 2016 roku. Oczywiście bezpośrednim zapalnikiem była afera wokół mapy Irschwang od grupy Creative Agrar i modera Tima. Zastosowano tam mechanizm, który w niemieckiej społeczności wywołał absolutną wściekłość. Tak jak wspomniałem na początku, nie chcę tutaj szczegółowo roztrząsać takich skrajnych patologii i wchodzić w internetowe wojenki. Cały ten temat moim zdaniem został bardzo dobrze opisany i wyczerpująco podsumowany w materiale Randiego, oczywiście na kanale Cornhub. Jeżeli kogoś interesuje tego typu sprawa, tego typu rzecz, link do jego filmiku znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Przez ostatnie 10 lat Giant Software doskonale wiedział, jak wygląda zewnętrzna scena i po cichu to akceptował. Nie było to dla nich żadnym problemem. Dopóki istniała realna darmowa alternatywa, Giant zwykle przymykał na to oko. Wokół farminga działa mnóstwo twórców mniej lub bardziej popularnych, u których pojawia się dobrowolne wsparcie, czy też wcześniejszy dostęp za opłatą i tak dalej, i tak dalej. Sztandarowym przykładem jest choćby mapa Hofbergman, na której mnóstwo godzin przegrałem. Oczywiście mapa od farmera Andiego, chociaż w jego przypadku mówimy tutaj o zupełnie innej lidze i niespotykanym poziomie wykonania, o czym za chwilę powiem więcej. To więc dlaczego Giant przymyka na to oko i akceptuje taki stan rzeczy? Z bardzo prostego, biznesowego powodu. Twórcy zewnętrzni wypełniają niszę, której sam wydawca nigdy nie zapełni. Giant stworzy produkt masowy, który jest skierowany do młodszych graczy i mocno ograniczony restrykcyjnymi wymogami konsol.
Skomplikowane, zaawansowane projekty pisane z myślą o dorosłych graczach na PC mają znikome szanse, by kiedykolwiek trafić na oficjalny modhub. Tak więc powstaje potężna luka rynkowa, którą wypełniają niezależni twórcy. Dla Giants to układ idealny z jeszcze jednego powodu. Wydawca nie musi za te modyfikacje płacić ani centa. Tutaj finansowanie, może to dziwnie zabrzmi, jest naprawdę dobrowolne. Giants płaci wyłącznie za to, co trafia na oficjalny modhub, a dokładniej mówiąc, płacimy za to my wszyscy kupujący grę w modelu ryczałtowym. Jak dokładnie wygląda ta oficjalna ekonomia modhubu i ile tak naprawdę wynosi stawka za mody. Jako ekonomista z wykształcenia patrzę na tę sprawę chłodno i bez emocji. Nie zamierzam w tym materiale zgadywać dokładnych bilansów Giants, ponieważ jest to tajemnica handlowa firmy. Natomiast mam zamiar zacząć szacować. Koszty związane z modyfikacjami na modhubie możemy podzielić na dwa główne obszary. Koszty infrastruktury oraz bezpośrednie wypłaty dla twórców. W tym pierwszym obszarze mamy serwery, potężne transfery danych oraz zespół ludzi, którzy te modyfikacje weryfikują i testują. Rozmawiałem z osobą świetnie zorientowaną w strukturach Giants i kwestiach technicznych. Nawet przy jego dużej wiedzy branżowej trudno było precyzyjnie oszacować koszt samych serwerów. Padł szacunek w przedziale od 500 000 do 3 milionów euro rocznie. To bardzo szeroki margines, ale daje nam jasny obraz skali wydatków. Przyjmijmy wariant 2,5 miliona euro w całym 3-letnim cyklu życia gry. Niedawno Giants pochwalił się sprzedażą 5 milionów egzemplarzy podstawki. Prosta matematyka, 2,5 miliona euro podzielone na 5 milionów kopii daje dokładnie 50 centów dla jednego gracza. Przy cenie premierowej na poziomie 50 euro koszt utrzymania całej tej potężnej infrastruktury stanowi zaledwie około 1,2% ceny gry. Jeśli jednak doliczymy do tego sprzedaż dodatków, DLC, Season Passów, ten udział spada poniżej 1%. Oczywiście serwery te nie służą wyłącznie do pobierania modów. Giant sprzedaje na nich cyfrowe kopie i dystrybuuje aktualizacje, więc działa tutaj naturalny efekt synergii. Mody generują jednak gigantyczny transfer. To jest właśnie pierwsza część rachunku, za którą wszyscy płacimy przy kasie w formie ryczałtu i jest to całkowicie naturalne oraz w pełni zrozumiałe. Przejdźmy do drugiej części rachunku, ile Giants płaci twórcom modyfikacji. W sieci można znaleźć różne tabelki i wyliczenia, ale nie będę opierał się na niesprawdzonych przeciekach. Powiem wam, jak to wygląda w moim własnym przykładzie. Jakiś czas temu stworzyłem prostą modyfikację, ale nie byłem do końca pewien, jak zachowa ona się na dłuższą metę, a dokładne testowanie zajęłoby mi po prostu mnóstwo czasu. Więc wysłałem ją bezpośrednio do Giants, licząc na to, że po prostu testerzy sprawdzą kod i dadzą mi znać, czy wszystko działa poprawnie. Ku mojemu zaskoczeniu Giants odpisał, że mod jest świetny, poprosił tylko, abym po prostu zrobił miniaturę. Wrzucił go oficjalnie na modhub i teraz wiem, jakie mam stawki. Otóż ta pojedyncza modyfikacja wygenerowała u mnie tylko 87 000 pobrań. Giants teoretycznie powinien wypłacić mi za to niespełna 52 euro. Daje to bardzo prosty przelicznik, około 60 eurocentów za każdy 1000 pobrań. Oczywiście wiem, że w przypadku dużych projektów, takich jak mapy, prefaby czy mody z najwyższymi ocenami, te stawki są wyższe. Zostańmy jednak przy tej bazowej kwocie 60 centów i spójrzmy na to z perspektywy gracza. 3-letni cykl życia gry to około 1000 dni. Zastanówcie się, ile modyfikacji pobieracie w tym czasie, żeby wygenerować dla Giants koszt wypłat na poziomie 60 centów. Pojedynczy gracz musiałby ściągnąć z modhub 1000 modów, czyli pobierać średnio jeden nowy mod każdego dnia. Zwróćcie teraz uwagę na własną sytuację. Jak często tak naprawdę pobieracie modyfikacje? Czy w ciągu 3 lat jesteście w ogóle w stanie ściągnąć aż 1000 różnych modów? Zważywszy na to, że obecnie pobieranie i aktualizowanie modyfikacji w grze dzieje się często w tle, wielu z nas nawet nie zdaje sobie sprawy, kiedy i ile tych plików tak naprawdę pobieram. A co do samej stawki, jak uważacie, te 60 eurocentów za 1000 pobrań to dużo czy mało? Moim zdaniem
to zdecydowanie za niska kwota. Giants powinien płacić twórcom więcej. Oczywiście oznaczałoby to, że my jako gracze musielibyśmy zapłacić nieco więcej przy kasie. Ale czy dorzucenie do ceny gry dodatkowych 4 zł, żeby moderzy byli lepiej wynagradzani, byłoby dla nas jakimkolwiek problemem? No moim zdaniem absolutnie nie. Wszyscy przecież dobrze wiemy, że sama podstawka gry wystarcza na bardzo krótki okres czasu, a to właśnie społeczność moderska utrzymuje Farming Simulator przy życiu przez ostatnie lata. Wyższa stawka przyciągnęłaby jeszcze więcej utalentowanych ludzi i dała nam jeszcze lepsze, bardziej dopracowane projekty. Mamy więc pewien obraz sytuacji, wiemy mniej więcej ile może w ogóle kosztować ta infrastruktura i ile mogą kosztować nas modyfikacje bezpośrednio, czyli te wypłaty dla twórców modyfikacji. Co do zasady, płacimy za nie wszyscy, ale są to kwoty na tyle drobne, że w zamian dostajemy potężne wartości i wygodę, jakiej próżno szukać w innych grach symulacyjnych. Giants od lat doskonale wie o istnieniu zewnętrznej sceny i po cichu przymyka na to oko. Dlaczego? Bo tak jak wcześniej powiedziałem, niezależni twórcy wypełniają potężną lukę rynkową, dostarczają modyfikacje o poziomie zaawansowania i skomplikowania, których wydawca ze względów na ograniczenia konsolowe i masowy profil gry po prostu nie jest w stanie zaoferować na oficjalnym modhubie. Różnica tkwi w podejściu i uczciwości. Mamy na rynku wielu twórców, którzy oferują projekty najwyższej próby, szanują prawa autorskie, nie kradną cudzych modeli i po prostu dowożą świetną robotę. Niezależnie od tego, czy nazwiemy to dobrowolnym wsparciem, wcześniejszym dostępem, tam po drugiej stronie stoi realna jakość. Problem pojawia się wtedy, gdy ktoś próbuje wcisnąć ludziom bubel. I nawet nie chodzi o to, że ktoś wystawia niedokończoną, zbugowaną mapę za 500. W internecie każdy może spróbować sprzedać cokolwiek. Prawdziwym problemem jest to, że znajdują się gracze, którzy doskonale wiedzą, z jakim dziadostwem mają do czynienia i tak decydują się te 500 zł wydać i nakręcić ten proceder. Uważam, że każdy, kto wkłada w modyfikacje setki godzin pracy, zarówno twórcy publikujący na modhubie, jak i ci działającym poza nim, zasługuje na docenienie. Sam regularnie wspieram moderów po obu stronach. To, że na moich seriach rzadziej pojawiają się na przykład polskie maszyny, nie oznacza, że ich nie doceniam. Wręcz przeciwnie, regularnie pobieram modyfikacje od rodzimych twórców z modhuba tylko po to, żeby w kalkulatorze Giants nabić im kolejne pobranie. To mała kwota i drobny gest, ale to kwestia szacunku dla czyjegoś czasu i nawyk, który po prostu w sobie wypracowałem. Podsumowując, mody nigdy nie były i nie będą darmowe. Płacimy za nie w cenie gry, co napędza około 50% rynku, bo jaką opcję mają konsole? Albo płacimy dobrowolnie zewnętrznym twórcom, którzy oferują jakość przewyższającą oficjalne dodatki. Oświadczenie Giants nie było wymierzone w uczciwych moderów, którzy tworzą naprawdę potężną jakość, ale chcą być docenieni, finansowo również. Oświadczenie Giants było czerwoną kartką dla cwaniactwa, dla sprzedaży kradzionych modeli i naciągania graczy na niedziałające subskrypcje. Dopóki twórcy dostarczają odpowiednią jakość, szanują cudzą własność i dają darmową alternatywę, cały ten rynek doskonale ze sobą współgra. Wspierajmy jakość, doceniajmy uczciwą pracę i nie dajmy się nabierać na cwaniactwo. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Dzięki za uwagę i do następnego filmu. Cześć!